tso na. Hnub no tuaj mus pab tuag na. Ib tug poj tuag ces peb tuaj mus pab tuag tsis muaj neeg kiag li os. Rau qhov tias lub sij hawm no nws yog lub sij hawm Hmoob tab tom mus luaj teb zom zaws lawm ces cov coob mus luaj teb tag lawm tsis muaj leej twg paub tsis muaj leej twg tuaj li na. Lub tsev tuag ces yog lub nram no. Qhov chaw no ces yog qhov chaw ua zaub ua mov na. Ces cov neeg npaum li no xwb, hnub no twb yog hnub thib peb lawm. Ces cov neeg ces npaum no xwb na, tag nrho cov txiv neej tsuas yog muaj yus cov kwv tij coob xwb na, ho tus qhua ces muaj tus puav xwb. Ces hnub no yog hnub thib peb lawm tab tom rau me ntsis mov rau cov txiv neej noj tso lawv yuav mus khawb xeev lawm na. Txiv neej ces npaum li no xwb, ho nram no ces tshuav tsis coob lawm thiab. Ib pliag no kuv mam mus yees rau nej saib seb tshuav neeg coob los tsawg. Cov poj niam ces npaum li no xwb os, tsis muaj coob li thiab na cov poj niam. Cov poj niam Hmoob Lauj. Tus qhua ces muaj tus puav xwb na. Noj me ntsis mov no ces mus khawb xeev lawm na, zaum no twb tav su lawm thiab. Koj qhuav mus luaj teb los poj, los no mog. Tawv tsis pom koj kiag yog. Luaj tas los? Tsis yog, kuv txhawj rau thiab. Tsab tias kom kuv mus luaj qhov teb ne, kuv tias kuv txhawj rau. Nplog ntawd muab cia li khiav mas tsis muaj noj los muaj twb yuav tau tus tsheb. Ib pliag ces yuav npaj lub tsheb no tuaj mus na. no ces ua neeg ntiaj teb no ces yuav tsis yuav tsis nrauj cov no nyuaj tshaj plaws na, cov nrauj tseem nyaij na, cov niam tij ces nyuaj tiag tiag, yuav tsis yuav tab sis yuav tsis nrauj nyuaj tiag tiag. Zaum no ces cov hluas pais khawb xeev tas ces tshuav ob peb tug laus nyob li no lawm xwb, tsis muaj neeg kiag na, neeg mus ua liaj ua teb tag li lawm. Muaj npaum li no xwb os. Tshuav cov laus lawm xwb, tshuav cov laus lawm xwb, neeg tsawg tsawg kawg nkaus li na. Muaj npaum li no xwb na. Lawv twb yuav hlawv ntawd. Neeg tsawg tsawg kawg li os lawm, tam sim no nyob toj siab thiab Hmoob ua liaj ua teb ces tsis muaj leej twg coob li os. Tab tom npaj yuav muab cov ntawd, ntshua ntawd loj loj no hlawv. Zaum no lawv kwv mus na, lawv kwv tawm plaws no lawm. Tu siab tshaj plaws li os lawm. Pov tom lub vaj qaib tod. Ces muab lub tsheb no thauj mus. Vim. Tawm plaws mas khob tsev pib pug pib pug kom khiav kiag mus no. Cov pes yog mob yuam xwb, tsis xav tuag li. Xav kom ua neeg nyob no tsis txhob txawj tuag li xwb. No tuav twb txhob tso tus me nyuam ntawd koj pais na. Hnyav tiag tiag yom. Vin. Mus kiag lawm no. Kuv los tsis tag na. Kuv pem na. Lub nram no yog lub thauj neeg na. Thaum lub sij hawm zoo li no ces lawv tu siab tshaj plaws li os. Nws mus ces nws dim tej kev muaj mob muaj nkeeg dim tej kev. Mus ob lub tsheb thauj neeg na. Ob lub tsheb paj kauj, ib lub tsheb loj. Tag nrho ib sim neej no lub tiam no.